Since tiny tears treasure terrain and talents. Since tiny tears I love them all. My all response to God. Since tiny tears I love them all. Usizi lungaba ingxenye yempilo yakho. Ukukhathala nokudangala nokuhlupheka sekuthethe kwazuma impilo yakho izikhathi zonke. Izinyembezi ziyingxenye yobusuku bakho. Ngifisa ukubana ungabi nokukhathazeka, yazi lokhu ukuba uJehova ulawe ngesikhathi esinjengalesi. Ezinhluphekweni esihlangana nazo kumele sikhale kuye uJehova. Nginanzelela ukuba mhlawumbe ukuvalelwa ezindlini kwabanye kuba isikhathi sosizi lokudabuka kuba inkantolo. Yekela sifunde incwadi yemisebenzi isahluko ngesika 16 ivesi ngelika 25. Kepha phakathi kobusuku uPawuli loSayilasi bakhuleka bahlabelela amahubo kwaze kwathi ezinye izibotshwa zabezwa. Ngokuphazima kweso kwaba lokuzamazama komhlaba, njalo izinsika zenkantolo zanyikinyeka, njalo lemasango avuleka, lamaketani abo bonke akhululeka. Kulezinto eziqhakathekileyo esizifundayo kule indaba esiyinanzelelayo lapha nxa sifunda ngokubotshwa kukaPawuli loSayilasi. Yekela ngeke ngithathe umkhumbulo wakho ngeke ngithi mina enkantolo ophila phakathi kwayo ungavumi. Umcijo wokuqala oqhakathekileyo, ungavumi ukugqilazwa engqondweni. Ingqondo zakho kayisizo ezibotshiweyo. Okwesibili, thakazelela ukwenelisa kwakho ukuphila ezikhathini zokudubeka. Okwesithathu, yiba ngumthombo wethemba enkantolo yokuhlupheka ngoba uPawuli loSayilasi ezinye izibotshwa zabezwa. Okwesine, hlabelela kuze kukhithike amaketani. Ngakho-ke ngizokuphakamisela amehlo ami ezintabeni. Usizo lwami luza kuvela phina. Usizo lwami luyakuvela kuye owadala izulu lomhlaba, kayikuvuma ukuba unyawo lwami lutshelele. Ngakho-ke mzalwane, hlabelela amaketani aze akhithike. Lobu yibo ubunceku obuthembekileyo.